Ламаз оьцучу хенахь ашхӀад дешар суннатехь деана дац. Ламаз эцар Дала Къуръан чохь дийцина, юха пайхамаран хьадисашкахь деана. Бакъдолуш долу пайхамаран хьадисаш дуй, цигахь ашхӀад дешар я доӀанаш дар деана дац. Я Къуръан чохь ламаз эцар дуьйцуш долу аят дуй, цигахь ашхӀад дешар я доӀанаш дар деана дац. ХӀун ду шу? Ну, и дийшакх, масала, и ашхӀад дийшакх цхьаммо. Цхьа а галдаьлла хӀума а дац. ХӀунда дац аьлча, МуӀтамир ибн Сулайман бохуш ву, табиӀинех стаг. Цо бах, шаьш хоттур бах Анасе. Анас мила ву? Элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. هل على النساء أذان وإقامة؟ Зударий буй, шаьш а болу, цара ламаз деш заман чохь жамаӀатца. Царна суннат дуй, хаьттира шаьш Анасе, молла кхайкхар, къамат дар аьлла. Вайна, боьрша нахана, вай жамаӀат ламаз деш заман чохь вайна суннат ду-кх, молла кхайкхар ду, къамат дар ду. ТӀаккха шаьш хаьттира Анас ибн Малике: зударий шаьш болу, цара жамаӀат ламаз деш заман чохь царна суннат дуй, молла кхайкхар, къамат дар аьлла. ТӀаккха Анас ибн Малика элира: لا, дац аьлла. Юха долуш. وإن فعلن, элира, нагахь санна суннат долуш долу цара хӀума дой, молла цара кхайкхахь, къамат цара дахь, тӀаккха элира Анас, хӀун хир ду аьлча, فهو ذكر, Дела хьахор ду-кх иза, Дела хьахор санна ял хьаоьцур ю-кх цара, элира Анас ибн Малика. Цо хӀун гойту аьлча, ахь ашхӀад дешча а, доӀа дича а, доӀа ял хьаоьцур ю ахь, Дела хьахор ял хьаоьцур ю-кх ахь. Амма хьо ашхӀад ца доьшуш, доӀа ца деш Ӏад лууш вуй хьо, Ӏад Ӏе. И суннат ду, и суннат ду. Веза волу Дала Ша нийса хила болу кхетам лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.